بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن جابر رضي الله عنه. Nèka ngghi. Lan saking Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. وعن جابر, lan saking Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu, qala, dawuh sapa Sayyidina Jabir. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "لا تذبحوا إلا مسنة، إلا إن تعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن." رواه مسلم. "لا تذبحوا", ojo padha nyembelih kurban sapa sira kabeh. "إلا مسنة", ing kecuali ing hayawan musinnah. "إلا مسنة", kejaba ing hewan musinnah. "إلا إن تعسر", anging lamun angel apa sè musinnah, "عليكم", ing atase sira kabeh. "فتذبحوا", mongko nyembelih sapa sira kabeh, nyembelih "جذعة", ing jadza'ah, "من الضأن", saking wedhus. "إلا إن تعسر", anging lamun angel apa sè musinnah, "عليكم", angel ing atase sira kabeh, "فتذبحوا", mongko nyembelih sapa sira kabeh, nyembelih "جذعة", ing hewan jadza'ah, "من الضأن", saking wedhus. Dari Sayyidina Jabir radhiyallahu, رواه, nyaritakan hadis sapa مسلم, Imam Muslim. Dari Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang kriteria umur bagi hewan yang bisa disembelih untuk kurban. Nah, nèka jhughân perlu diperhatikan tentang omorra hewan sè èsembelih, hewan sè èghâbây kurban. Sebab mon korang dari ketentuan nèka, ketentuan daripada syariat sè ampon la èator dening syariat, maka hokomma ta' sah. Nyembelih hewanna ghellâ' hokomma ta' sah. Mon korang dari ketentuan hukum otabâ ketentuan syariat sè ampon la èkèbâ dening Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bahas. "لا تذبحوا إلا مسنة." Kanjeng Nabi adhâbu, "لا تذبحوا", ajhâk sampè' nyembelih hewan kurban, "إلا مسنة", kecuali musinnah. Musinnah nèka sè èkamaksud musinnah adalah hewan yang telah mencapai umur tsaniyah. Musinnah nèka dhika maso' kabbhi. Ketentuan hukum tsaniyah atau musinnah bagi onta laèn, musinnatan bagi sapè jhughân laèn, musinnatan bagi embi' jhughân laèn. Coma nyamana musinnah. Musinnah nèka adalah okoran ollè nyembelih hewan kurban jika hewan kurban tadi itu mencapai musinnah atau tsaniyah. Ya. Terus, musinnah bagi onta, musinnah bagi sapè, musinnah bagi wedhus otabâ embi', anèka bhidhâ. Otabâ kata laèn daripada musinnah atau tsaniyah. Ya, parlo èparhatiyaghi nèka. Tsaniyah berarti jika umur kurang daripada tsaniyah atau musinnah, berarti koca' jadza'ah. Berarti koca' napa? Jadza'ah. Sedangkan nyembelih jadza'ah ta' ollè. Hadits, "لا تذبحوا إلا مسنة إلا إن تعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن." Janganlah kalian menyembelih hewan kecuali musinnah, kecuali jika bagimu sulit untuk mencari musinnah, maka boleh bagimu menyembelih jadza'ah. Selama ghi' bâdâ musinnah, berarti jadza'ah nèka ta' sah hokomma. Selama bâdâ musinnah atau tsaniyah, berarti jadza'ah nèka hokomma napa? Ta' sah. Pon. Nèka musinnah, bhidhâna musinnah sareng jadza'ah. Mon musinnah ollè, mon jadza'ah berarti napa? Ta' ollè. Naam. Umur tsaniyah bagi onta. Umur tsaniyah bagi onta adalah onta yang telah genap umur 5 tahun. Musinnah bagi onta anèka omor 5 taon jhângkep, berarti maso' ka 6 taon. Berarti mon korang dâri 5 taon, hokomma ta' sah, berarti koca' jadza'ah. Ya. Musinnah bagi onta omor 5 taon gennep, berarti mancè omor 6 taon. Berarti mon korang daripada musinnah, berarti korang daripada 5 taon untuk hewan onta, hokomma ta' sah. Paham, ya? Nah. Onta, sè èkoca' musinnah bagi onta atau tsaniyah bagi onta, onta yang telah genap umur 5 tahun. Gennep bânnè 5 taon, gennep 5 taon berarti mancè 6 taon. Mon korang dâri 5 taon berarti jadza'ah nèka nyamana. Ta' ollè. Ya. Nah, adapun untuk sapi, tsaniyah bagi sapi atau musinnah bagi sapi adalah yang telah genap umur 2 tahun. Omorra sapè sè bisa èsembelli jika mencapai umur musinnah. Berapa musinnah? Omor? Hah? 2 taon. Tengngerrè? Onta 5 taon, bagi sapè omor 2 taon. Berarti mon korang dâri 2 taon, ta' sah hokomma. Adapun khilaf ulama, ghi mon nyarè khilaf, ya la bâdâ bhâi. Moso, ya mon nyarè moso, bân ya bâdâ bhâi. Sè ngelapèn dhâggi', keterangan dhâggi', insyaallah. Bâdâ sebagian ulama sè adhâbu hadis nèka bhunten ta' patèn. Artinya, è dâlem masalah afdhaliyah, kaafdhalan, kautamaan è dâlem masalah berkurban. Karena jhughân bâdâ hadis laèn sè mendukung dâ' ka ulama sè napa adhâbu atau berpendapat bahwa arèya hokoman jhâ' ta' wajib, cuma dalam masalah afdhaliyah, keutamaan saja. Adapun hukuman keabsahan, walaupun korang dâri 5 taon, tetep sah. Ya, mon sampèyan nyarè, la bâdâ bhâi, tetep bâdâ. Nah, nèka cuma karena sè èkajhi, sè èbâca nèka hadis sè nerrangaghi tentang hukum musinnah sè mencukupi daripada hewan kurban harus musinnah. Mon pajhât angèl, ta' nemmo polè, kecuali bâdâ jadza'ah, ya jadza'ah. Mon ghi' bâdâ musinnah berarti hokomma jadza'ah, hokomma napa? Ta' sah. Naam. Onta gennep 5 taon, adapun sapè telah genap umur 2 tahun. Gennep berarti mancè' omor 3 taon. Sedangkan untuk kambing, sè èkoca' musinnah, jika telah genap umur 1 tahun, berarti mancè' 2 taon. 1 tahun lebih berarti. Sementara jadza'ah anèka korang daripada setahun. Dengan demikian, tidak sah hukumnya berkurban dengan hewan ternak yang belum memasuki umur tsaniyah bagi onta, tsaniyah bagi sapi, dan kambing lokal, kambing kacang, atau kambing gibas. Kèng jhughân bâdâ pangecualian è dâlem, kaulâ andi' buku dâri Sunniyah Salafiyah, andi' buku tentang napa jadza'ah ghellâ' bân musinnah. Masalah omor, èbâca bi' kaulâ. Onta berumur 5 tahun lebih, yakni masuk ke 6 tahun, padâ. Nèka neng anona lembaga dâri Rabithah Alawiyah nèka. Dan dâri Sunniyah Salafiyah. Onta omor 5 taon, gennep. Jhâ' sampè' korang. Mon korang berarti ta' sah. Nèka oca' musinnah. Sapè omor 2 taon lebbi. Berarti 2 taon gennep, maso' ka omor 3 taon. Omor 2 taon nèka bagi sapè, 5 taon bagi onta, persis omor 5 taon gennep. Jhâ' sampè' korang dâri 5 taon, berarti 5 taon jhângkep ponan. Asa, 2 taon bagi sapè, 2 taon persis. Berarti harus 2 taon lebbi, korang dâri 2 taon hokomma ta' sah. Kambing kacang harus berumur 2 tahun lebih, berarti 2 taon jhughân bagi napa, kambing kacang. Adapun kambing gibas atau domba berumur 1 tahun lebih, atau berumur kurang dari 1 tahun tapi gigi depannya sudah patah atau jatuh, bagi gibas. Mon kacang 2 taon, mon gibas setahun lebih, ta' harus 2 taon. Khusus gibas. Atau korang dâri omor nèka tapè ampon poèl, gigi depanna ampon jatuh. Bâdâ sè ghâggâr, poèl gigina, berarti sah nèka hokomma. Paham, ghi? Nah, pon. Adapun musinnah otabâ jadza'ah ghellâ', bâdâ sabâgiyân para ulama adhâbu, "Wa dhahaba katsirun ila ijza'il jadza'i minadh dha'ni mutlaqan." Sabâgiyân ulama, jadza'ah khusus è dâlem jadza'ah mas'ala embi', anèka sacara mutlak. Padâ kabbhi, adâ' gibas, adâ' kacang. Èpadâ'âghi kabbhi sabâgiyân ulama. Maso' napa, walaupun ta' musinnah, jadza'ah kennèng. Artèna mutlak, baik bâdâ sè musinnah, jadza'ah pun hokomma sah. Sedangkan hadis nèka ta' ollè nyembelli kecuali musinnah, "Illa in ta'assara 'alaikum," kecuali mon pajhât rèpot nyarè musinnah, maka jadza'ah ollè. Sabâgiyân ulama enten, mutlak. Poko'en bâdâ embi', jadza'ah atau musinnah, secara mutlak hokomma sah. Anapa? Karna bâdâ hadis dâ' ka Ummu Bilal, annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dhahhu bil jadza'i minadh dha'ni." Dhahhu, nyembelli bâ'na, bil jadza'i, kalabân jadza'ah, minadh dha'ni, dâri embi', dâri beddhus. Nah, hadis nèka sè memperkuat ulama sè berpendapat untuk embi' nèka secara mutlak. Baik musinnah atau jadza'ah, hokomma sah. Paham, ènggi? Ènggi mon nyarè khilaf bâdâ bhâi. Sè pajhât la napa nyamana perbedaan ulama nèka bânnya'. Ala kulli hal, anèka kriteria tentang omor hewan kurban sè kennèng èsembelli. Korang dâri ketentuan ghellâ', dâri ketentuan ghi' bhuru nèka, ènggi panèka hokomma ta' sah. Ya, dhâddhi kodhu ngastètè ongghu. Mon sapè', napa, mon onta anèka maso' musinnah, musinnana ènggi panèka tsaniyah, ènggi panèka omor 5 taon jhângkep mancè' 6 taon. Berarti korang dâri 5 taon hokomma ta' sah. Laju sapè, musinnah bagi sapè, ènggi panèka omor gennep 2 taon. Sedangkan untuk kambing, ènggi panèka, napa nyamana hokom, bagi bâdâ gibas, bâdâ kacang. Mon gibas nèka 2 taon, mon napa nyamana, mon gibas nèka 2 taon, mon kacang nèka 2 taon, mon embi' kacang nèka 2 taon, mon embi' gibas sataon satengah atau sataon. Bahkan korang dâri nèka, sè penting ampon poèl ghighina sè èadâ'. Nah, karena bâdâ sebagian ulama sè memutlakaghi. Èmutlakaghi untuk gibas nèka, untuk embi' nèka, baik musinnah ataupun jadza'ah, kennèng hokomma. Nah, ètanya'aghi dâ' orèng sè mon sampèyan mellèya. Omor bârâmpa kèra-kèra rèya? Omor 2 taon, embi' gibas, kennèng berarti. Mon apa, omor sataon satengah, gibas. Apa rè embi' kacang, 2 taon. Otabâ korang dâri omor nèka, sè penting poèl ghighina. Nah, mon sapè, omor 2 taon, mon onta omor 5 taon. Harus jhângkep, bânnè kabit mancè' 5 taon. Tetapi ampon jhângkep 5 taon, manjheng 6 taon, anèka hokomma, essa hokomma. Nah. Karè sanapa hadis dâ' marèna bab nè? Karè tello'. Ngatongaghi, pon. Lagghu' sakèra marè. Nah, wa an Aliin radhiyallahu anhu, lan sakèng Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, qal, "Amarona, wis parèntana ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an nastasyrifa, ing yen to napa niku, an nastasyrifa, ing yen to Napa niku wau nyelidiki sapa kita, berhati-hati. Al-aina ing mata, wal udzuna lan ing kuping. Wala nudhahhi lan ora kena napa niku berkorban utawa nyembelih hewan kurban sapa kita bi aura'a kelawan hewan kang cacat motoe. Bi aura'a kelawan hewan kang cacat motoe. Mare bâri' nèka ènggi. Hah? Enga' sampèyan keterangan bâri' ènggi? Empa'. Bârâmpa? Empa' aib sè ta' ollè, ya. Empa' aib sè ta' ollè bellè è dâlem hewan kurban. Bi aura'a kelawan hewan kang rusak utawa kang napa niku loro motoe. Wala muqabalatin lan ora kelawan hewan kang suwè' kuping sisi ngarepe. Hewan kurban sè napa kopèngnga bâddhâ. Wala mudabaratin lan ora kelawan hewan kang den suwè' kuping sisi burine. Mudabarah, muqabalah nèka kopèng sè bâgiyân è adâ'. Mudabarah, muqabalah nèka kopèng sè bâgiyân è adâ', mudabarah anèka kopèng sè bâgiyân budi. Wala kharqa'a lan ora kelawan hewan kang suwè' kuping tengngaè atau tengah kupinge. Wala tsarma'a lan ora kelawan hewan kang rontok untu ngarepe. Bânnè poèl, tapè rontok. Bhidhâ. Akhrajahu, ngata'aken hadis sapa al-arba'atu, imam papat, wa shahhaha, lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Turmudi, Imam Turmudi, wa Turmudi, lan Imam Turmudi, wa Ibnu Hibban, Imam Ibn Hibban, wal Hakim, Imam Hakim. Dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Al-Imamul Masyariq wal Magharib Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu ardhah. Tong-sèttongnga sahabat sè andi' julukan karramallahu wajhah coma Sayyidina Ali. Laènna radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, Sayyidina Umar radhiyallahu an, Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Kecuali Sayyidina Ali andi' julukan karramallahu. Bâdâ bânnya' riwayat, bâdâ sè adhâbu, Sayyidina Ali nèka salama odi'na ta' pernah bengkang. Marghâna èkoca' karramallahu wajhah. Salama odi'na Sayyidina Ali ta' pernah bengkang sama sekali. Baik bi'-dhibi'ân, baik, maaf, nuwun sèbu, sekalipun apolong bi' rajina, Sayyidatuna Fatimah, ta' pernah bengkang. Marghâna èkoca' karramallahu wajhah. Semoga Allah memuliakan wajhahu, kepada wajahnya. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Ali nèka andi' karramallahu wajhah, sabâb Sayyidina Ali salama odi'na ta' pernah jhelling ka kamalo'na. Ta' pernah jhelling ka kamalo'na. Ta' pernah rassana jhelling dâ' kamalo'na Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Bâdâ sè adhâbu ta' pernah bengkang, bâdâ sè adhâbu ta' pernah jhelling ka kamalo'na. Bâdâ sè adhâbu karramallahu wajhah, Sayyidina Ali ta' pernah jhelling dâ' ka kotorra. Baik kotoran kènè' otabâ kotoran rajâ. Salama odi' ta' pernah rassana jhelling ka kotoran. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Ali bin Abi Thalib molaè laèr procot sampè' seppo ta' pernah rassana syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marghâna èkoca' karramallahu wajhah. Marghâna orèng apadâ ngajhelling dâ' kotoranna nèka makro. Ha? Acopa dâ' kotoran nèka jhughân makro, aghârraghi konèng dâ' ghighi. Acopa dâ' kotoranna. Ajhelling dâ' kotoran nèka jhughân hokomma makro. Sampèyan ajhellingngaghi ka budi ambu, lanjhâng deh. Aja ta' lega deh ya mon ta' ajhelling. Hah? Makro hokomma. Ya. Napa jhellingngaghi? La tao kadhâ' iki jhellingngaghi. Karena jhelling sampèyan. Jhelling ta' jhelling? Jhelling, la mesti jhelling, ya. Jhelling, jhâ' jhellingngaghi. Langsung sèram bhâi ponan. Nah, sèdhâ' ka songay apa polè, wah, sala la ka songay, la bengkang di atas. Wuh, mowa lanjhâng. Ketthok kalau ta' jhâng-lanjhâng. Nah, karramallahu wajhah. Nèka Sayyidina Ali andi' julukan karramallahu wajhah. Nah. Dhâbuna Sayyidina Ali, Amarona, engko' èparènta dhinèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an nastashyrifal 'ain, untuk memperhatikan hewan kurban, matana hewan kurban. Èteliti ongghu marèpatta, matana hewan sè èghâbây kurban nèka èteliti al-'ain, ècongngo' matana. Tako' bâdâ cacatta. Grimèsan rèya. Dhâggi' sembelli kabidhâ temmo jhâ' sakè', jhâ' matana rèya bâdâ cacatta. Hokomma ta' sah. Al-'aura. Marghâna Kanjeng Nabi anyoro marènta'aghi nastasyrifa, betul-betul memperhatikan. Jhâ' sampè' ngènthèngngaghi dâ' urusan mata. Wal udzuna, jhughân kopèng. Ècongngo' kopèngnga. Tako' bâdâ cacatta neng kopèngnga. Wala nudhahhi bi 'aura'a, maka kita dilarang untuk menyembelih hewan kurban yang sakit mata, yang mempunyai cacat di mata. Wala muqabalatin, jhughân kopèng sè bheddhâ, kopèng bâgiyân è adâ' bheddhâ. Wala mudabaratin, bân kopèng bâgiyân budi, sisi belakang, jhughân bheddhâ. Wala kharqa'a, jhughân ta' ollè nyembelli hewan sè bheddhâ tengnga, kopèng tengngana bheddhâ. Wala sarma'a, bân ta' ollè nyembelli hewan sè rontok ghighi è adâ'na. Mon ghighi sèttong nyamana poèl, tapè mon tadâ' kabbhi, adâ' ghighina sakalè, èlarang bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, hadis nèka nuduwaghi ta' cokop akorban ngangghuy hewan sè aura, sakè' mata, jhughân ta' ollè ngangghuy napa, menyembelih hewan kurban sè muqabalah. Muqabalah nèka sè bheddhâ, suwè' kuping sisih ngarep, bagian depan. Atau mudabarah jhughân èlarang, hewan sè bheddhâ kopèngnga bagian tengnga. Mudabarah, bagian apa? Bagian budi, bagian belakang, atau bagian tengnga. Wala sarma'a, bân jhughân ta' ollè nyembelli hewan kurban sè rontok ghighina. Karena sadhâjâ nèka ngorangè ka rega. Sebagaimana keterangan-keterangan bâri' sampon bânnya' èterrangaghi. Mon songo, Zat. Napa? Tandhu'. Ta' masalah mon tandhu'. Tandhu'na bellâ, masalan. Masalan, bâdâ tandhu'na bellâ, tandhu', karena tandhu' nèka ta' berhubungan kalabân dhâghing. Nah, jhughân tandhu' nèka ta' ngorangè ka rega. Mon tandhu' sè bellâ, ta' masalah. Tandhu' sè pecca nèka songona sè pecca, sakèra ta' mengganggu ka dhâghing nèka ampon cokop. Nah, faedah. Bâdâ faedah dâri ulama. Ajma'al ulama'u ala annahu la yajuzu at-tadhhiyah bi ghairi bahimatil an'am. Ta' ollè hokomma berkorban kecuali dengan bahimatul an'am sè ampon la dhâddhi kejelasan, èngghi panèka onta, sapè, embi'. Coma tello hewan sè bisa ghâbây korban. Èkoca' bahimatul an'am, onta, sapè, napa? Embi'. Tello' nèka sè bisa, coma nèka sè bisa ghâbây korban. Sepakat para ulama, ajma'al ulama. Kecuali bâdâ riwayat ollè hokomma ma ruwiya, kecuali bâdâ riwayat sebagian ulama mengollèyaghi annahu dhaha bidikin atau dhaha bidaikin. Kennèng dik, kennèng daikin. Bâdâ sè ngollèyaghi akorban bi' ajâm, coma riwayat lemah. Mon pajhât la tadâ', embi' ta' andi', sapè ta' andi', onta apa polè. Bâdâ neng Taman Safari onta. Otabâ è Mekka, mon neng kanto sobung onta, sè bâdâ sapè otabâ embi'. Bâdâ riwayat sè ngennengngaghi. Coma ya jhâ' ghâbây dalil, mon sampèyan tadâ'. Èbâlina polè, mon sampèyan ta' mampu. Mon ta' mampu embi', ta' mampu sapè, ta' mampu onta, bâdâ riwayat annahu dhaha bidaikin. Karena bâdâ, Kanjeng Nabi pun pernah riwayat, kecuali riwayat sèttong nèka. Bahwa ollè hokoman apa? Akorban kalabân ngangghuy ajâm. Bahkan dalam riwayat lain, "Annahu yakfi iraqatud dam, walau min dujajatin." Pokon maghili dârâ, walaupun dâri ajâm. Termasuk Asy-Syaikh Muhammad Al-Fadhali. Ya'murul faqir, memerintahkan orang-orang yang tidak mampu, fakir, untuk mentaklid kepada imam, kepada ulama yang memperbolehkan berkorban dengan ad-dik, ajâm. Anapa ma' èbâghi? Èkiyassaghi kalabân, èngghi panèka èkiyassaghi kalabân aqiqah. Orèng sè ta' mampu ngèkaèn ana'na ta' mampu, otangnga bânnya' terro ngèka'ana, mampuna coma ajâm, ollè bi' ajâm. Mon pajhât ta' mampu. Lah, akorban jhughân èkiyassaghi nga' nèka. Bagi orèng sè fakir, bagi orèng sè ta' mampu. Mon sampèyan ngoca'-ngoca' ta' mampu, jhâ' roko' ènto' saarè ghân 10.000 bân, jâ. Ajâ 10 mon pèng sabulân, bârâmpa? 300. Arè sè bârâmpa satèya? 11. Saarè tadâ'. 11 pèng sabulân. La 330, Pa'. Kan èngghi? 10 arè, 100. 20 arè, 200. Mon 30 arè, 300. Tamba sè 1.000 ghellâ', 30 arè. La 330. Sabulân. Pèng sataon. Ngoca' ta' mampu, ngghi. Hat-sèhatan bhâi mèkkèr. Mon jhâ' mèkkèr anu, jhâ' mèkkèr lè'-ghilâ'ân, mèkkèr hat-sèhatan. Ajis mon sè arès, Pa'. Mon sè surya. Bârâmpa jâ? Hah? 15? Ajib, 19. 19.000. Berarti ta' dhâddhi pa-apa pèssèna sampèyan nèka. Roko' malolo. Bo, anu, rejekkèna laèn. Ah, nyaman, pokokna dalil tok bâgina jiyâ. Rejekkèna laèn, ya ibadah. Masih mon ta' roko', ghi' tadâ' rejekkèna roko'. Ya, sakarep bâ'ân kok kèng karo kèng abhânta, kèng karo notal dhunnyana bâ'ân sè ta' dhâddhi pa-apa jâ la, ya ta' dhâddhi taè, ta' dhâddhi apa. Ya ta' èkakennyang. Ghâllu. Jhâ' samoghâ bhâi akorban kan nyaman, ya. Arès 11, Surya 19. Adhu. Ta' tosa ngoca' kaulâ pon, Pa'. Mampu kabbhi sampèyan nèka asli. Èngghi mampu kabbhi. Dhâddhi, bârâmpa règhâna embi' mangkèn? Bâdâ sè adhâghâng embi' ta' sè dâteng? Hah? Sobu? Bârâmpa règhâna embi' mangkèn? Tello satengnga nèka pon ollè. Adhu, neng satengnga taon roko'an tok jâ, Pa'. Satengnga sè rèng sataon la 300. Napa sabulân 330. 2 bulân 600. 4 bulân 900. Adhu, cokop sara. Ajiyâ mon arès roko', mon Surya. Cokop. Yâ nompa' Suryana jâ bâ'na ghu-lagghu' neng akhèrat. Arèssa bâ'na jâ ghu-lagghu' tompa' ghu-lagghu'. Ènta' èantem bi' asbak bâ'na kèng sakènga. Nah, nèka pon kriteria atau keabsahan daripada hewan kurban. Bâdâ musinnah atau tsaniyah, sè ampon la èterrangaghi, berarti jadza'ah mon pajhât ta' nemmo polè. Oke, na'am. Adapun Asy-Syaikh Muhammad Al-Fadhali nèka memerintahkan ya'murul faqir, memerintahkan nyamana Syekh Muhammad Al-Fudhali atau Al-Fadhali, anèka memerintahkan orèng-orèng sè ta' andi', mon ta' mampu embi', ta' mampu sapè, ta' mampu onta, pokokna maghili dârâ. Walaupun ajâm. Pokok jhâ' tellor bhâi. Mon tellor la adâ', la ontal dhibi' bhâi mon tellor jhâ' bâgi ka orèng. Anèka nyamana Syekh Muhammad Al-Fudhali sè memerintahkan orèng-orèng sè fakir, èngghi panèka untuk ayyudhahhiya au ya'iqqa, berudhiyah, berkorban atau berakikah ngangghuy kalabân dik, ana'. Napa nyamana? Napa nyamana? Ajâm. Nah, ta' kènèng kasta kèya engko' ngocol rè la karè kadhung, pon. Kasta ngabâlâ rèya saongghuna. Wah, moro. Wah, ajâm bhâi la. Jhâ' dâ' iyâ la. Asli kasta kaulâ nèka, asli karè kadhung kaulâ ponan. Neng kènè ngajhi nèka bânnè ghâbây ngènthèngngaghi, enten saompamana bâdâ orèng ta' andi' terros akorban, jhâ' paèdu, pajhât bâdâ sè ngènthèngngaghi. Paham ènggi? Bâdâ sè ngènthèngngaghi. Nah, pokok maghili dârâ. Ghi mon tellor èdadar, tellor ghi ta' èkennèng, mon tellor ghuring ta' èkennèng, Pak. Nah, oke, korban apa jiyâ? Mon korban tellor. Nah, moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله به وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للقطر أنثى. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا ما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله، بالفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها وبرها. خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى، وسيدنا خالد عكاشة، فقيه مقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد.